Hello, sopi u le nao, loi le pai te ho nabonchauvin nikho pha. Amasapen in ka channel hin ve a viewers ho jouse nabonchauvin ka janau salam kahin peuve. Tuni hin thusim khat ana sim kit u hitin. Hiche thusim isim masang uvin ka channel subscribe bol nailou hon subscribe nahin bolpeh diuvin kahin tem kit e. Masang lai hin khopi lentah khat ana umin ahi. Hiche kho chu in 500 val cheng ahiuvin, haosa a kivaipoh ana hiuvin ahi. Hiche kho haosapu chun dammona khat anei in, apu apa khanga kon ahin chin jing jeng u natna khat ahijeh in, ajen dam thei ding koima aumpon, hahsatah in ana thoh in ahi. Hichun haosapu chun akhosung le agamsung mipi ho jouse koma, hiche kanatna hi eijen dam thei ding aum ahile, kachanu khotoh kakichensah ding ahi, atin ahi. Ahinlah ajen dam thei ding dan koima akimu jou tapon. Nikhat hi haosapu in a chun gul khat hi haosapu koma chun ahung vahlut in aseitan ahi. Vo haosapu, nang hi jendam theilou natna khat a nadampoi ti thu hi kana ja in ahi. Hijeh chun kei tahsa ahin damlou suhdamna thei ding boltheina aum e. Ajeh chu ken mihem kachuh ahiloule kape ho jouse hi koima athi theipon, athi aum khapon ahi. Kagu hi mithi na joh hilouvin, ana damlou joh adamsah e. Hijeh chun nang chunga natna jong hi ipatep diu ham, ahung tin ahi. Haosapu le asemangpa chong ho chun abul a chun atahsan pouvin, ahinlah gul hija mihem banga mihem paova thu asei thei jeh chun atahsan kit uvin, haosapu jong anatna athoh khop val jeh in, kathi jongle thi tange, akhohna aumpoi tin, hiche gul in asei chu patep popo dingin anomtan, gul chu akichuhsah tan ahi. Gul in achuh jou chun haosapu jong tol a khohelouvin aumtan ahi. Amaho chun athi ahisah un, a-eu lahlah jeng tauvin ahi. Ahinlah gul chun amaho kom chun asei in, khongai jun, ngai tadiuvin, khongai tadiuvin, athi ahi naipon, alungvai jeh a khuti ahi, hung phapai ding ahitai, atin ahi. Chomkhat jouvin haosapu chun kho ahin hekit in, atahbeh in, anatna jouse chu abeihel in, adamhel tan ahi. Haosapu jong akipah behseh in, ana seisa ma bangin, achanu aneopen nu chu gul in aji a nei din apetan ahi. Apan, hiche gul ji dinga achanu apehdoh jeng chu, achanu chu alungnom himhim pon ahi. Akichen lhon jan hin, ajinu chu imu dinga lupna langa alut le, alupna a chun gollhang melhoi tah khat ana um chu amudoh tan ahi. Hiche chu koidang hilouvin, ajipa gul chu ahi ahedoh tan ahi. Ajipa hi gul mongmong ahipon, ama jong hi gam khat a haosate chapa ahin, amelhoina ho jeh a chu min doi a gul ana sosah u bou ahi. Ahinlah ama hi jan teng mihem akileso kit thei jin ahi. Phat chomkhat jou hin hiche gul chun ajinu komin asei in, mihem kakiso kit masang hin gakhol jin le ta dinge, atin ajinun jong anoppeh in, hitichun ama jong ache tan ahi. Nikhat chun hiche ajinu ute numei ho chun anaonu u chu ahehse tauvin, jan le midang khat toh aum ji e, atiuvin, hichun anaonu chu aman uvin adong tauvin ahi. Ahinlah ajipa thuguh chu akinoptona lhon bang chun kam khat jeng jong aseidoh pon ahi. Aseidoh dih talou hel jeng phat hin, hitichun polang ahin jan in thingphung khat a ahen un adong kit tauvin ahi. Ahinlah aseidoh dih pon, chuphat chun hia chun adalha den tauvin ahi. Jan a vaisi thoukang hon apena ho adou jou lou jeh chun, thil jouse chu aseidoh tan ahi. A ute hon jong thil jouse ahesoh tauvin, nikhat ma chu hiche ajipa chu jan a mihem akiso a, avadohna in, in ahung kinungle tapon, ageina lam akihe tapon ahi. Hitichun mihon hiche gul chu nasatah in ahol tauvin ahi. Ajinu jong akichol pon, akitopi mi jouse ahin, ganhing ju le va ho ahin, thing le go ho jouse adongin, ahinlah khatchan ana hetapouvin ahi. Hitichun ajinu chu alel lheh jeng tan, chomkhat hi thingphung lentah khat noiya hin akichol don ahi. Alel val jeh chun ana imu lhapai tan, amang hin ajipa chu hiche aumna toh kigamlat lou, in neo khat sunga hin hatah in dammo in aume tin amang man in ahi. Chukeu hilouvin ajinu kom chun, tua naumna koma thingphung ana chu kanatna dia hi damna thei, damdoi ahi, atipeh in ahi. Ahung khahdoh hin amang chu atah jong hiding ahi tin, hitichun hiche thingphung a chun hahsatah in akalin, athingna chu agalou tan ahi. Chujouvin amanga amu bangbang in, hiche in neocha chu agahol tan ahi. Chomkhat set ahol jou hin hiche in chu agamudoh tan ahi. In a chu alut gon ahile, numei khat hi amel jong ahoi a hoimo jing, vomkei kui khat hi ahung doh chet in ahi. Hichun ajinu jong chun ajipa chu adong tan ahile, hinge, najipa chu aum e, atipeh phat chun, lungset tah in neilutsah in, adammona jenna ding lou damdoi kahin choi e, atin athum tan ahi. Hichun hiche mi hoilou tah nu chun, najipa jen a vang napan thei ding ahin, adam ding nadei le kaseisei nangai ding ahi, atin ahi. Hichun ajinu jong chun, ipi ham sei in, nom nange, ati phat in, hiche doichoi mi hoilou nu chun, kasoh a napan ding ahi, najipa hi najen ding ahin, najipa hi keitoh kicheng ding kahitan, aman nang koi nahi ahin het talou ding ahi. Ama chunga kana koi gul akiso theina chu kalahdoh ahitan, ama phat jouse a mihem hijing ding ahitai. Ahinla achesa thil jouse asuhmilna dia kabol ahin, nang jong nahet talou ding ahi. Najipa dam ding nadei le kasei hi najui ding ahi, atin ahi. Hichun ajinu chun, hiche mi hoimo doichoinu koma chun, nadeidei bol tan, kajipa hinkho vang neihuhdohsah in, atin ahi. Hichun hiche doichoinu jong chun, ahile aphai, tuhin nang jong namel hoilou tah kakisosah ding nahin, ahinla jan teng nangma mel mongmong melhoina chu kilangdoh kit a mang dehlou ding ahi, atin ahi. Hiche thu ho hi najipa koma kamchang khat jong nasei theilou ding ahin, naseidoh ngeingei le nani hon a katha lhon ding nahi, atin ahi. Hichun alou choi chu ajipa jennan amang lhonin ahile, chomlou in ajipa jong ahung damdoh tan ahi. Doichoinu sei bangin ajinu tahbeh chu ahaimil tan ahi. Hiche doichoinu sei joh chu atahsan in, doichoinu joh chu ajinu tahtah danin agel tan ahi. Ajeh chu ajinu mongmong melhoina chu hiche doichoinu chun akilah ahitan, ajinu tahtah vang mi hoimo tah akisoh tan ahi. Hinlah niseh in ngailutna neitah in ajipa kinna atong jingin ahi. Hitichun aji tahtah nu chun lungthim genthei tah in hinkho amang jingin ahi. Ama mi melhoimo tah kisoh ta jongle, lungsetna dihtah kiti chu lim le melhoi sehseh jeh a ahipon, lungsunga thengsel a kilungsetna pa chun tohdoh ana hao jo jin, ana pangdet jo jin ahi. Hitichun niseh a akin bol a pang asohnu banga ana gel ajinu tahtah chu anini in alungset cheh cheh tan ahi. Hichun doichoinu lung asuna mama kit tan ahi. Nilhah khat hi ajipa chun la kisa ogin khat hi aja in, ngei asah jeh chun hoilanga koisah ham tia a ogin chu ahin jui a ahile, asoh a agelnu, ajinu tahtah nu room a ahin jui lut tan ahi. Hichun aman jong ong vang kah a guhthim chan ave in ahile, numei melhoi tah khat achanga amau chu amu tan ahi. Hichu ajinu tahtah ahin, doichoinun ana peh tehse ahilouleh hoimona mel jouse akoidoh pet ahi. Hiche amelput chu ajipa masanga akivon ding ahin, achanga aum teng akoilhah thei ding, tia doichoinu in ana peh ahi. Ajipa chun hiche ajinu tahtah mel amu chun, alunga thil jouse, phat chesa jouse ahin geldoh tan. Hiche asohnu banga ana gel chu ajinu tahtah ahi ti ahin hedoh tan ahi. Hiche ajinu tahtah nu room sunga chu thang jong akam a, abolkhel aum le thanga ohlih jeng thei dinga akoina lai ahi. Hiho chu amudoh phat chun ajipa chun kot chu anohong jengin adel lut in hiche thang kikam jouse chu asutlha tan ahi. Ajinu in jong kap pum in thil umdan jouse aseipeh soh tan ahi. Hiphat chun amani jong ajan jan in hiche doichoinu a kon chun aguh in ahung jamdoh lhon tan ahi. Inlang ahung kile lhung lhon tan, haosapun jong achapa mangsa alemu kit chu akipah lheh jengin ahi. Thil umdan jouse apa koma aseipeh lhon phat in, haosapun jong mi thahat cheh pasal 30 asol in, hiche doichoinu chu agaman tauvin ahi. Hitichun mipi jouse le haosa upa ho jouse masanga achonna bangin hiche doichoinu chu meijin ahal lih tauvin ahi. Ajipa jong mihem akisoh paipai tan, hitichun ajinu jong amelhoina jouse chu alechan kit tan ahi. Hitichun haosapun achapa le amounu din golvah loupi tah abolpeh in, amani nupa jong kipah tah in lungmong sel in achengkhom lhon tan ahi. Thusim chu hichan hin akichai tan. Thusim ngeisah uva le share nabol tin, nabonchauvin umnom un lang mangpha.